musica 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 io ero in coreano e ho la voce di una forno star entai è bellissimo ma io dove ganko? gankami in culo per favore eh? eh niente niente non muore purtroppo speravo di fare più danno flash q flash q eh con quale mana? guarda qua vicia ma è mai star emina bellissimo è più forte ma è mai star emina manca Renekton visto che Masalone non li chiama visto che Masalone non li chiama SS ma vuoi venire ma non ho vita moriamo entrambi ci credi così tanto? ci credo madonna come fai a crederci così tanto? io non ci credo vabbè metto un cecchetto qua facciamo fusciare poi gli facciamo il disirrespect più assoluto e guarda ma dov'è? SS eh no usate il TP vedi che ha usato il TP sei inutile che ha usato il TP la meme più dunkest dell'universo ragazzi potrebbe essere che eh la Madonnò che forte che ha questa però eh la Madonnò che forte che ha questa però ehhhh non ho neanche usato il flash cioè proprio Main Harry Manca Mr. Sympathia Ah no è ancora qua Porco du Non è morto Frank mi dai il blu per favore Mancava tipo 8 secondi Purtroppo siamo un attimo dai vando Siamo un attimino Ramos Ah ma poi ve l'ho stato a fare così molto agg Ah io sono agg Ragazzi Ragazzi Azzarone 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 Addio Che sta a fare raga Ce l'avete fatta Sì Belli ferrati No raga Alisilma ha piato il red Dopo lo proviamo Anzi guarda me lo vado a riprendere Vai tranquillo Sto andato pure io Vieni pure tu Io non ho più il teleporte E ho perso di vista Renekton Ciao Ha gacciato a me Voleva prendere te Che stupido Che cazzo fa sto scemo E' proprio scemo questo Ragazzi scusate quanto facile è essere Essere me Mamma mia Scusatemi Ma come faccio Come faccio Come faccio Ad aver tankato così bene Quella torre Guarda la mia vita C'è proprio preciso preciso Snidex Snidex Un po' bravo L'hai visto Non muoio Snidex Un po' bravo Mi dai un bacino Snidex Vieni Ma Io sto biemmando questo Non hai detto Manca la borsa di Louis Vuitton Ma Ragazzi È un stato È un stato il clone È un stato il clone Vabbè Sì È una bimba speciale Che vuoi fare Allora sto spiegando qua Che devi fare Dai arrivo io Eccomi Vai ragazzi Andiamo tutti insieme Tutti insieme Yeah Parti ragazzi Eh io Io sto qua E me l'hai lasciato da solo Io ci ho creduto Va voluto bene E poi tutto via E fatti cattivi Quanti flash Sono partiti lì Cioè loro sui 5 Sono partiti 10 flash Oh madonna ragazzi Stappi alla torre Prima di Renekton Incredibile Incredibile Raga Incredibile Questo momento Verrà ricordato Nella storia Come Masalone È la prima volta Che vince una lane Incredibile Non è vero Vince una lane Senza fightare Il top lane È l'avversario Ricordiamo Allora sì Potrei avere aggratto Il red Con la sunfire Do Ok Ciao Non è arrivata amici Niente L'ho schiatta questo Schiatti o no Madonna Ramos Ha preso la kill Ha preso la kill Incredibile Ma che cazzo Sta a fare là Ti fighta Ah così Ok Sì Così Vabbè Tanto rivincere Guarda quel grab Di trash L'ho visto io Mentre io mi faccio il red Voi fightate Sempre Sempre Non c'è una volta Che io non mi faccio il red E voi non fightate Che cazzo fa quello Porco 2 Ma che cazzo di danno era Quello di Lee Sin Ma si è curato Quello di Lee Sin Io non riesco a prendere una kill Vedete Fottervi tutti E pappaculo Succede a volte No ma sta Non succede Meriti un bel report Sì Lee Sin Io ho paura Sono vivo Senti tex no Invece si Metti qua sto giacchetto Adesso ci tornavo pure Dentro Ma Voi così Vediamo se riesco ad arrivare Fino a Ash Ehi Non me sling what's up Masa T'ho visto Bello carico Vai Uccidilo tutto What the fuck Perché mi ha visto DJ Asbrenia Parabaparabaa Bello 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 Grazie a tutti.